Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ уншӑн чи хакли те чи ҫывӑххи. Унран пысӑкрах уяв ӑҫтан пултӑр-ха, тет Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Ксения Редькова. Ахӑр саманан пӗрремӗш кунӗсенчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ вӑл. Аслӑ вӑрҫӑ пуҫлансан 3 кунтан Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайма ирӗк ыйтнӑ вӑл. Анчах Шупашкарта госпиталь уҫнӑ май сиплекенсем, аманнӑ салтаксене пӑхакансем кирлӗ тесе фронта яман. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗнче тепӗр хут военкомата каять вӑл. 24 ҫулхи чӑваш хӗрне Шупашкар хулинче йӗркеленӗ стрелоксен полкне ҫырнӑ. Мускава хӳтӗлеме хутшӑнать Ксения Редькова. Хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче юн нумай тӑкӑннӑ, медиксем кирлӗ пулнӑ. Сталинградри ҫапӑҫура вара Тӑван ҫӗршывӑн шӑпине татса пама тивнӗ. Кунта Ксения Редькова суранланнӑ ҫӗршер салтака пулӑшнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки шухӑшлама та вӑхӑт пулман тухтӑрсемпе санитарсен. Атӑл шӑнсан разведкӑна кайнине халь те астӑвать Ксения Прокопьевна. Каҫрӑмӑр тепӗр еннелле хӑварас чухне пин разведгрупписем замети турӗҫ. 3 ҫын салтакӗсене штаба илсе килтӗмӗр те. Сталинграда хӑтарсан Липецкри госпитальте вӑй хурать. Ҫӗнтерӗве Польшӑра кӗтсе илнӗ. Ай, вӑрҫӑ пӗтсен, камӑн мӗскер пур, стрелять тума пуҫларӗҫ. Питӗ обрадовались. Эп вара макӑртӑм, мамакран ҫеҫ. Ман эп 3 чысра те упӑшкисене пурте вӗлернӗ те. Вилнӗ хучӗсем килнӗ вӗсен те. Пӗчӗк ачасемпе юлчӗҫ, ҫавӑнпа шав кӗпе макрап-ха теп. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шалти ӗҫсен министерствин медицина тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Ксения Редькован 3 ывӑл, 6 мӑнук тата 6 кӗҫӗн мӑнук. 103 ҫулта пулсан та ӗҫсӗр лармасть хисеплӗ ентешӗмӗр. Паян та алӑ ӗҫӗпе аппаланма юратать. Уйрӑмах ҫекӗлпе ҫыхма килӗшет ӑна. Унӑн тӗррисенче вара пурнӑҫ илемӗ те, тӑванлӑх туйӑмӗ те, иртнине аса илекен йӗрсем те пур пек туйӑнать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.